Bu derä girer Kagul gölünä, ama büük yaamurlardan sora mılların beterinä dalêr insannarın evlerinä, doldurup herersini suylan. Bundan sora yaşayannar kendi topraklarını işleyämeerlär. Pınar kazdım. Ani kurutmaa maazayı, pınar kazdım. Büün dä durêr nasosum da orada, hem bu problema büük bizdä. Поколение идёт. Почему уходят в село? А что, они будут в этой луже жить? Вот поймите правильно и оцените. Я нет, не говорю. Может, у них тоже средств не хватает. Но каким-то путём надо решить вопрос. Может, грант где-то, это, ну, что-то надо решать. Лучше, если paklayacek onu ekskavator mı kim. Te o kovş ani geler, paklêêr batakları. Derä paklanmadı 30 yıldan zeedä. İnsannar kışlık herbir produkţiyası, zaten, mesela, doluyla, onnar su içindä kalêrlar. O büük problema. Evlär dä yaşlıkta, kendiniz bilersiniz, ani duvarlar da çatlêêrlar hepsi. Paklamaa deyni dereyi mıldan hazır bir proekt var, nışannadı primariyanın temsilcisi Grigoriy Kulak. Yavaş adımnarlan bulunêr soruşun çözülmesi. Şindi yapêrız te proekti bu yakın bu günnerdä. O hazır olacek. Hepsi bu расчётlar, speţialistlär geldi, geodeziya, gidrologiya, почвоведение, hepsi onu aldılar, hepsi analizlerini, ölçülerini. Yapêrlar şindi proekti. Proekti bu yakın günnerdä, birkaç gündän sora lääzım olsun hazır. Biz başladık da geçän yılda başladık, şindi bitirmää çalışêrlar. Yani orada büük iş var, orada türlü çertejlär, türlü urovennär yapêrlar, türlü dambalar olacek, nu, onnar da speţialistlär yapêrlar, hepsi dokumentaţiya. Proekt hazır, ama para onun için yok, nışannadılar primariyada. Erindeki kuvetlerdä var neet bulmaa finansları deyni paklamaa dereyi. İlk saymaklara görä, bu işlär için lääzım harcanılsın yakın 10 milion ley.